sih jangan. Bagus itu mas, hasilnya mas. Hah? Bagus. Bagus. Apa cabut pelan-pelan ya? Ini kalau ditunggu ini kayaknya lama kalau udah kayak gini nih. Boleh? Udah pusing ya. Soalnya hujannya berkepanjangan awet ya. Hujan deras kayak apa aja saya masih nggak peduli. Nggak, saya kalau udah kadung kerja fokus tuh hujan deras kayak angin tadi tuh saya tetap kerja nggak peduli.